O, o, bèl bonjou tout moun ki vini aprann adan lèson-la tou sa ki tini. O, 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 é bèl bonswa tout moun ki vini aprann adan lèson-la tou sa ki tini. É wi, tou sa ki tini, nou ka pran'y adan lèson-la. Lèson a jòdi, dimanch 9 òktòb 2022. Bèl bonjou ankò. Nou kay vwè jòdi-la, an jòdi dimanch-la, on kréyati vivan. É on kréyati vivan, i ka èksprimé'y kon èksprimé mwen èvè jwa bomaten-la, èvè lajwa menm. Ében, si ou pa té tini bomaten-la, ben, an ka transmèt vou lajwa osi. É zò sav, zò pa bouzwen fè 36 15 ou kyòk niméwo, zò ni ka konèkté zòt dirèktèman èvè Lèspri-la. Ében, sé sa mwen osi, mwen ka fè. É Lèspri-la, pa on lèspri pou kè ou twouvé'w atè, mé ou byen doubout. Menm si tini pwoblèm, fò rèspiré lajwa. É fò ou priyé osi, dayè sé sa nou kay fè. Papa, mèsi pou lajwa-la kè ou ka mèt an kè an nou. Kè kè an nou rivé a débòdé épi lakontantman. Kè kè an nou kalké si Lèspri a'w. Pou kè nou sa viv lèson-lasa. Pou kè nou sa rèsté adan chimen long é étwèt-lasa ki ka mennen a lavi-la. Mèsi anpil, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. É nou kay woupran paragraf maké la ki ka di nou: É Létènèl fè nonm-la épi pousyè a latè-la, é i souflé adan sé tou a né a'y on souf a lavi, é nonm-la divini on nanm vivan. Ou ka twouvé sa dan Jénèz 2, vèsé 7 la, vèsyon Darby la. Alòs, nou ké li Jénèz 1, vèsé 24 a 27, é Jénèz 2, vèsé 7, é osi vèsé 19 la, pou nou pozé nou kèsyon-lasa: a ki sé biten-la ki ka sanm la, é a ki sé biten-la ki diféran la, kè zòt ka vwè si mannyè-la kè Bondyé i kréyé sé zannimo-la dè on koté, é limanité-la dè lòt koté-la? É ka Jénèz 2 vèsé 7 ka di nou si nati a nonm é fanm? Ében, nou kay koumansé li Jénèz 1 vèsé 24 é 27 la. Mi sa kè i ka di nou: Kè latè-la mété'y ka pwodui dé zannimo ki vivan dapré èspès a yo, chèptèl, dé rèptil é dé zannimo ki ka viv si latè-la dapré èspès a yo. É sa fèt konsa. Bondyé fè sé zannimo-la ki ka viv si latè-la dapré èspès a yo, chèptèl-la dapré èspès a'y, é tout sé rèptil a latè-la dapré èspès a yo. Bondyé vwè kè sa té bon. Apré sa, Bondyé di: Annou fè nonm-la dapré pòtrè an nou, ka sanm nou, kè i dominé si sé pwason-la ki an lanmè-la, si sé zozo-la ki an syèl-la, si sé chèptèl-la, si tout latè-la, é si tout sé rèptil-la ki ka trennen vant a yo la si latè-la. Bondyé kréyé nonm-la dapré pòtré a li. I kréyé'y dapré pòtré a Bondyé. I kréyé nonm-la é fanm-la. É Jénèz 2, vèsé 7 é vèsé 19 la ka di nou sa: É Létènèl fè nonm-la épi pousyè a latè-la, é i souflé adan sé tou a né a'y on souf a lavi, é nonm-la divini on kréyati vivan. É vèsé 19 la: Épi latè-la, Létènèl fè tout sé zannimo ki adan sé chan-la é tout sé zozo-la ki an syèl-la, é i fè yo vini owa nonm-la, pou vwè kijan i ké kriyé yo, pou kè tout kréyati vivan pòté non-la kè nonm-la ké ba'y la. Rakontaj a Jénèz la ka déklaré kè sizyèm jou a simenn a kréyasyon-la, Sényè Bondyé la, sé i ki fè kè sé zannimo si latè-la é sé prèmyé kréyati a limanité an koup, ében, sé i ki ba yo lavi. Jénèz 1, vèsé 24 jis a vèsé 27 la kè nou li la. Bib-la ka di nou kè i fè dè latè-la tout sé zannimo a sé chan-la é tout sé zozyo ki an syèl-la. Jénèz 2, vèsé 19. I fè nonm-la osi, i fè nonm-la épi pousyè a latè-la. Jénèz 2, vèsé 7. Malgré lèfèt kè sé zannimo-la é nonm-la twouvé yo fèt épi latè, jan Bondyé fè nonm-la, ében, sa té diféran dè jan kè i fè sé zannimo-la. É mi sé dé kòz prensipal-la. Dabò pou yonn, Bondyé travay kò a nonm-la. É apré sa, i souflé adan tou a né a'y on souf a lavi, é nonm-la divini on kréyati vivan, Jénèz 2 vèsé 7 la. I twouvé'y sété on antité kòporèl avan dè divini on kréyati vivan. É dézyèmman, Bondyé i té kréyé limanité antan kè nonm é fanm dapré pòtré é ka sanm menm divinité-la. Jénèz 1 vèsé 26 é 27. Jénèz 2 vèsé 7 ka èspliké kè lèfèt kè i souflé on souf a lavi adan kò kòporèl a Adan, sa té transfòmé'y an on kréyati vivan. An ébré, an pa sav si an ké byen pwononsé, sé nefesh chaya. Sa ki vé di tou senpleman on nanm vivan. É sans-la ki enpòtan a pawòl-lasa, sé kè chak moun, nou tout, nou pon yonn pa tini on nanm ki pé ègzisté andèwò dè kò-la. An ka wouprann, nou pon yonn nou pa ni on nanm ki pé ègzisté andèwò a kò-la. Nou an opozisyon épi sa. Chak moun sé on kréyati vivan oben sé on nanm vivan. Afirmasyon-la ki ka di kè nanm-la sé on antité konsyant ki pé ègzisté séparé dè kò a nonm é fanm, sé on lidé payèn. On lidé ki ka vin dè sé payen-la, é sa pa ka vini dè Bib-la. Sa pa biblik. Konprann vré nati a limanité-la ka anpéché nou dè aksèpté nosyon a pèp-la, nosyon popilè-la, dè on nanm k'an pé di dématéryalizé, é tout sé érè danjéré-lasa kè yo konstwi si kwayans-lasa. Pa tini pon pati a kréyati nonm é fanm kè nou yé ki ka ègzisté dan on mannyè konsyant andèwò a moun-la adan totalité a li. Bondyé kréyé nou on mannyè tèk é kriyan, ki vé di pafè é admirab. Bondyé kréyé nou on mannyè tèk é kriyan kè nou pa dwètèt lésé lèspri an nou pati é alé pasé sa ki vrèman maké si kèsyon èspésyal-lasa adan sé pawòl sakré-la adan Bib-la. Anfèt, non sèlman nati menm a lavi-la sé on mistè, antrè parantèz, sé syantifik-la, yo pa ka akòdé yo toujou si sa kè sa vé di ègzaktèman lèfèt kè ou sé on kréyati vivan. Donk, nati menm a lavi-la ka rèsté on mistè, é nati a konsyans-la ka rèsté osi on pli gran mistè. Ki mannyè sé 2 ou 3 kilo-la a tisi matéryèl an nou, antrè parantèz, sélil é pwodui chimik, ki mannyè sé 2 ou 3 kilo a tisi matéryèl adan tèt an nou, ki adan sèvèl an nou, kijan yo ka rètyenn é kijan yo ka kréyé dé biten dématéryalizé kon dé lidé é dé santiman? Séla ki ka travay si sé lidé-lasa, ében, yo ka admèt kè nou pa sav asé, nou vréman pa sav asé. A, pou vré, lavi-la sé on véritab mirak. Poukisa nou dwètèt twouvé nou adan lakontantman parapò a don non sèlman a lavi-la, mé osi dè lavi-la ki pa tini bout la, ki sé on mirak ki ankò pli gran? A wè, sé vré sa menm. An pé pa di ayen dòt ki sé sa menm. É lapriyè-la ka vin onfwa menm. Mèsi, Papa, mèsi, mèsi, mèsi anpil. Ou fè nou, nou sé dé kréyati vivan, nou sé dé nanm vivan, é pa ni ayen dòt anplis kè nou tini a rajouté. Pa ni ayen dòt kè nou, pou nou éséyé filozofé, pou nou éséyé dékatyé, konprann. Tou sa nou ka tann la ki pa kay an sans a sa kè ou di, ében, sé manti. É sé manti a lènmi-la dépi adan jaden Léden la. Sa ka pousé pli mové ki on mové zèb. Sa ka anvayi, sa ja anvayi tout latè-la. Kè nou ba mové zèb-lasa on sèklaj définitif adan lèspri an nou, ka apiyé nou si pawòl a Bondyé. Ou pa bizwen itilizé pon dézèban, ou ni ka itilizé pawòl-la. I tini tout pwisans-la pou sa. Wi, Papa, annou rèsté adan sa kè ou di, tout biten anplis ka vin dè lènmi-la. Tout kontradiksyon ka vin dè lènmi-la. Alòs, Papa, mèsi dè fè nou konprann sa. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.